Tambor de tronco largo, lo cargaban dos personas en el siglo XIX. Señor Ceballos, le presento al amigo que ha llegado de Senegal, África. Mucho gusto. Amadou. Increíble. Increíble el trabajo. ¿Ya llegó hasta el fondo? Sí, ya está. ¿Ya está? Ya está, pero... Esa sí es sorpresa. ¿Ah? ¿Qué tal? Esa es sorpresa. Mire. Un palo. En medio se le mete también esto, acá, cuando ya está cortado aquí en medio. Le metes ahí, le das golpe acá, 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 y le das vuelta y... Y sale. Y sale, y después con un para acá le agarraste así, vuelta así. Aquí tengo que huequearlo primero en medio. Ya, ahí, esto. Esto entra así, sacando. Esto entra ahí, ¿cierto? Y este va cortando acá, a esta parte de acá. Por ejemplo, ahí corta ahí, ¿no es cierto? ¿Ya, huequeando eso? Me corta ahí. Ya. Acércale este vibrando. Lo he preparado yo. Claro. Ese es fundamental, ese es claro. Increíble. Este es, por ejemplo, para su propia herramienta. Este ha sido, por ejemplo, para esto, mira. Todas estas herramientas las he preparado yo. Y esa la mandaste a hacer. O sea, que ya... Ya ideo, claro. Claro. Gracias. Volvemos al siglo XIX. Exactamente 110 años atrás. Estamos en el Museo Afroperuano. Lo que vamos a mostrarles el día de hoy son 8 tambores antiguos. 4 de ellos son tambores de tronco y otros 4 son de botija de barro o cerámica. Estos instrumentos musicales ya se habían extinguido en el Perú. Según algunas fuentes bibliográficas y algunas pinturas e imágenes, los tambores de tronco aparecen registrados en pinturas de Pancho Fierro y Atanasio Fuentes, en que están cargados sobre los hombros y son percutidos en algunos casos, según una pintura de Pancho Fierro de 1821, por un niño. Y luego, con unas baquetas, percuten otro tambor de tronco. Cultural de la reconstrucción de los instrumentos musicales antiguos es con la finalidad de reforzar, afirmar la identidad afroperuana y que los músicos y artistas del país puedan utilizar, sin distinción de etnia, raza o color de piel, puedan utilizar los instrumentos musicales antiguos.